Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-awr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-awr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-awr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-awr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, gaq-eu yawghanr khawr-eu gaq-eu yawnanq tsaqtsaq ni gaq-awq laer maeqnaeq ma. Gaq-eu yawnanq bimyaq lar-awq. Nuima marnar lavnar-euq arsaq yawmuiq-aer maqsaq-eu jeular-euq gardzaq garkawv yawmuiq-aer sawq-awq. Aqma aqda nae nuima bi lavnar-euq deuq noeq-awr aer-eu, Ngaq da nae ngaq-anr janrnaeq laf-eu lof-aer tiq ghaq nae-iq maqpar bijanr ma. Ngaq-euq nuima lavnar naeqlaf-eu lof-aer maqpar bi lavnar ma. Ngar ngaqma lof-aer nanqjawv ni maqghae. Ngar ngaq-euq tiqyir tiqjeq ghae nae-iq, ngaqma ngaqda lof-aer maqjanr. Nuima marnar nar-eu mirnae, aqcawq nae maqpar bi lavnar-eu laer nuima-euq karpyawr tawtaq-euq ma. Nuima zifdan ni laqkhaq caer caer-aer daefnya ni karpyawr yagheu dzae-eu mae. Awrlawv lawv-aer yanr-eu khawf, ardzaeq-aer maqguv ni aqcawq nawq-eu daefzir-anr bi urlar-awq. Tsawrhaq nyiq ghaq tsaqler dzoerler ni mr-eu ghaq, yawghawq jawrghawq luf-eu ghaq, baoq anr dzaeq luf-eu mae. Nawr arlaqjaqshir hawr-eu khaqdzer pyeufgar nawq-euq paeqyaq hawr-eu cawq nawq-anr arnavni siqnya-eu la? Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqkhav terkhav-aer yangaeq ya'aer ngae, dawrcoeni yangaeq ngae, aqya ya-aer ngaeqjawr-awq. Dawrcoeni ngaeq-eu ghoer-eu gaq-euq lafkhoer ngaeq-eu nga laer bisiq nya-awq. Saqpir jaqpir ngae, saqpir ardzaeq-aer maqbi pirlar-eu laer, ghawqpaf ghawqnyoer naeq-aer jaq-eu lof-aer, dawqkhav tiqdawq ngaeq gar dawqnanq nyiq dawq smr dawq ngaeq-awq. Yawqha-euq nuima paer-eu jeq-anr dawq ghaq-awq. Dawqnanq nuipaer lavawv-awr, dawqkhav nuipaer lavnyaev-eu mae. Or-eu jeq-aq, sanqpaq-euq nuima-anr canpyawv-awr, nanqyuni ghae-eu dawq shaqyoeq-anr khovkhaef nya-eu mae. Aqcawq-anr nuima nar-eu, aqcawq-anr nuima baw-eu, aqcawq-anr nuima paer-eu heudeuq-anr byaerdzae yaf-awq. Aqcawq-anr gurgur-aer cae-awr yaqkhaer yaq-eu jeq hawr-eu, aqcawq-anr byae-eu jeq taqpar mr. Miqyaer nawmaf-anr Kali-euq lafkhoer nae iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, nawmaf khawf nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeq-awq. Gaq-eu jeq maqanr lof ni nuima khavler ghanrler-euq aqgar aqjeq mirnae nga laer povduq-awq. Arhu aqcawq nae nuima bi lavnar-euq mirnae, gaq-eu yawghanr maqymq peuq-eu nga laq? Aqcawq nae yawqha-anr nuima lavnar-euq lof-aer, aqcawq-euq nuima lavnar gar guv-awr maqlavnar laer noeqtsov taq-eu nga laq? Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqdzoerler-eu jeq jav ngae, par ghoer par gaq khoflarni tiqkhaeq yawkaq arcuiv yawghawq ghawq-aer jawr-eu aryamq bif-awq. Nymrlof aqkuiq hawr-eu armyawf-aq, khoer heu laer maqtser mrni, aqcawq-anr ardzaeq-aer jawr pae dzeur nya-eu mae. Ghaq baq-awr maqyif-eu tsawrhaq, yawqha gaq-eu tsawrhaq naeq-aer arcuiv taef-aer khawf maqjawr ghawq mawf-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, heulof-aer pyeufnya mae. Maq laer aerpaq-aer tsaq gar, maq laer maqaer ni, nuima yawdoer deuq aer-eu dawq mirnae, teughaq nuima yawdoer nga laer maqbi hawsiq mawf-eu mirnae, maq laer maqaer peuq-eu nuinoeq jaqmyawf jav-awr daefnya-eu mae. Maq laer maqaer nar-aq, mq laer aerpaq-aer ghae-eu jeq-anr maq laer maqaer nya-a. Khoernar, mrpaq-aer ghae-eu jeq-anr maqmr ni byaertaq-awr bijav nya-eu mae. Maq laer maqaer nar-aq, maqmr coer maqdaq coer lar ngae, nuima nar-awr nuima baw-eu jeq dovlar nya mae. Teulof-aer maqbi pyeuflar maqbi dovlar ni, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu tsaq mae. Teumirnae, tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr dawr-aer dawrcoeni ngaeq nar-aq, tsaq mae. Aqdui-euq uqduq pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawqjeq navluf yabi huiq yabi manrlar-eu mae. Yeqsur Kali mirtsaq-anr daefle-awr, daefmaeq daefmawr naeqle-euq lof-aer, Kalizaq deuq mirtsaq heu khoertav Sanqpaq Yeqsur-euq danyar geuf-awr, Yeqsur Kali daefmaeq daefmawr-eu lof-aer, daefmaeq daefmawr-eu laer Kalizaq deuq yadaef-eu mae. Nawq-euq yawqjir nymrjir khawr-eu Kalizaq armur yawmuiq-aer daefdzaq danqdzaq nyani, nawq-euq daefzir lafkhoer ghaq baq-eu jeq-anr ghaqkhav larni, ghaqkhav-eu jeq-anr yifnya ni laejae-awq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni laejae-awq. Gaq-euq yawnanq hawr-eu gaq-euq yawghanr nae tsaqtsaq ni tiq ghaq tirghaq gaq-eu tsaq mae. Nawr ghaq baq-eu dzerdzaq-anr ghaq anrlarni laejae-awr, Miqyaer nae nawq-anr nawr bipyeuf-eu laer baenaeq laf-eu gar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer nawq-anr baenaeq laf-eu lof-aer tiqbyan ni pyeuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nan-anr nae Miqyaer-euq Jarlif gui-awq. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 16, 119 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr laqkhaq caer-awr, ngar nawq-anr maqngaer. Ngar nawq-euq dawq-anr narhaq-awr daefnya ni, nawq-euq zaqkhav-anr guiqlanq bifnaeq laf. Nawq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer anr-eu zanqler paq-aer ghae-eu yawtsaq yawdawr jeq mawrnya ni, ngaq-euq myavnuiv-anr pannaeq laf. Ngar mirtsaq khoertav tiqkhaeq larkhaeq daef-eu taef ma. Nawq-euq zanrdawq khofdawq taqyur yaf naeqlaf. Nawr yarkhaq dar-eu jeq-anr siqmawf mawrmawf-eu nuikhanr ngaq-euq nuima lafkhoer aqmyanluf javluf ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq aqdui-euq aqkuir-anr bya-eu cirkhmq pyeuf-awr, aqdui can-eu garma-anr yawshaef byanaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer hawngae, Beqlir meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq navmaqtser nuima larghov pantaq-awr, guiqlanq dawq-anr nuima keuv-eu lafkhoer narhaq-awr, Pawrluv nae aer-euq khoer tsaq-eu maqtsaq-eu siqduq larni, yawqnan navluf Jarlif-anr guihaw luf-eu mae. Aqyawfmaf ghawqmyani janlar-euq mae. Myavpyawq narmaer jav-eu Heqlaqsar tsawrhaq khaqdzerzaq deuq khawf ghawqmyani janlar-euq mae. Aerkhawf, Beqlir meuq-anr khawf, Pawrluv Miqyaer dawqkawq maeqluf-eu garkawv-anr, Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu Yurdav tsawrhaq deuq yagaq ngae, aqyawfmaf oe-awr tsawrhaq armaf nuima yolarni ja-awr lavluq taq-euq mae. Khoermirnae, jan-eu Kalizaq deuq nae Pawrluv-anr iqmalavshav lawrdae paw bi irdov ghae-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, Nawr Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae, nawr kakhof-eu jeq yanya ni, yaqsiq tsawrganr bifnya mae. Miqyaer nae bi noeqdov-euq mirnae, Jarlif dawqtawvluf bofdov taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq dawq mae. Miqyaer-euq dawq heu, Miqyaer nae tsawrhaqzaq deuq-anr bi noeqdov bi noeqdov-aer bi boftaq-eu jeq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq, yawqpyawq yawqnavluf, yawqdzer dzaq navluf-anr kuf-eu byan-eu tsawrhaq bikuf lar bibyan larni, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq pyeuf mae. Yawmuiq dzerdzaq paw bimr-eu tsawrhaq yawqpyawq navluf bikuf lar-awr, bimr ghaeni bimaeq bitsov naeq-awr, bimr-eu lafkhoer iqbax anr-eu panmaeq naeq-awr, binoeqpov binoeqpar-awr, bimuiq bidzaq lar-awr, yawtsaq yawdawr dawr laer bidaef ni maeqnaeq-eu gharduq mae. Jarlif-aq, heudeuq-eu gharduq gardanr coeq-eu mae. Yawshuif yawhuiq 1 yawnyir 8, yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer Yawshuif-anr aernaeq-eu, Nawr uqduq khar tanq ngae, yawsanr khofdawq sanqbof-anr maqngaer ni gui-awq. Uqcif nan'ghanr maqaer, maqbyaer ni gui-eu lafkhoer, khoergar khar boftaq-euq yawqjeq navluf-anr, dawq yawqdawq navluf-anr narhaq geuf-awr, daefcaw mrcaw-awr, nawr khoerlof-aer janr nar, nawr bawle yale-awr, mr-eu shar-eu yawqjeq navluf lafkhoer guiqlanq baw taef-a. Yawqhar yawqha nuijan anr-eu lafkhoer khaqduq ni mr-awq laer ngar nawq-anr aer-eu dawq heudawq-anr taqngaer. Guv-eu jeq maqaer, ghaq baq-eu jeq maqaer, nawq-euq nuima lafkhoer taqbi pyeuf dovlar. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar ghaq, nawq-anr nawr khar ir kharlar gar ngar nawq naeq-aer jawr ma laer aernaeq-eu mae. Heugar hawngae tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer Yawshuif-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Aqyawf-anr jan-awr aqyawf-anr khar ghoe khar gaq-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, nuima nuijan zifdan ni taq-awr, mrghae daefghae-eu tsawrhaq khoerghaq naeq-aer aqmyanluf jawr-eu mae. Teumirnae, aqdui heugar hawngae heulof-aer mawrlar-eu mae. Yawqjawr navluf Jarlif gui guiqlanq shar-awr, Jarlif lafkhoer khar maeqnaeq laf-eu lof-aer daefcaw mrcaw nar, Yawshuif lof-aer dur-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 9 khawr-eu 18, 119 yawnyir 9 khawr-eu 18-anr keuvni hawsher. Yaqguq tiq ghaq yawmuiq yawshawr shawr-aer aqjox-aer yadaef nmr laer aerngae, nawq-euq yawrdawq khofdawq-anr cantae-awr yadaef-eu mae. Ngaq-euq nuima ghawrmawr dawqtawv nawq-anr sarjax yif ma. Ngar nawq-euq yawrdawq khofdawq-anr maqya byaerdzaeni cawba naeqlaf gar, nawq-anr maqya mrbanq ni cawba naeqlaf gar, ngar nawq-anr maqya mrbanq ni, ngar nawq-euq yawrdawq khofdawq-anr nuima lafkhoer pi ma. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar nawq-anr jaceuq ma. Nawq-euq garma ngaq-anr maeqnaeq laf mae. Nawq nae biflaf-eu yawrdawq khofdawq dawqtawvluf ngar gui povpov ma. Pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu navmaqtser, ngar nawq-euq yawrdawq khofdawq-anr gaq ma. Nawr maeq-eu tsov-eu dawq-anr ngar dzawgeuf ma. Ngar nawq-euq garma-anr sharsawr ma. Ngar nawq-euq yawrdawq khofdawq-anr laqkhaq caer-awr, ngar nawq-euq dawq-anr maqngaer. Ngar nawq-euq dawq-anr narhaq-awr daefnya ni, nawq-euq zaqkhav-anr guiqlanq bifnaeq laf. Nawq-euq yawrdawq khofdawq lafkhoer anr-eu zanqler paq-aer ghae-eu yawtsaq yawdawr jeq mawrnya ni, ngaq-euq myavnuiv-anr pannaeq laf. Nawr maeq-eu dawq yawshaef bif-eu mirnae, maqganr-eu deuq-anr bi ganrlar-euq mae. Teumirnae, ngar nawq-euq dawq-anr mawf duidui-eu lafkhoer, saf maqghawr dancoerni pyeufluf-eu ma. Nawq-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr nawr ngaeqghae naeq-eu lof-aer, ngaq-anr haw-awr ghawqshaq gaqnaeq laf. Nawq nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, ngaq-anr taqbi coq-ir laf. Yawhaiq jeq ngaq-anr taqbi ghaqler laf. Ngar nawq-euq dawq-anr narhaq geufnya ni, ngaq-anr khaeq-eu deuq-euq laf-anr kakhof naeqlaf. Ngaq naeq-aer jawr-awr guiqlanq biflaf-euq lafkhoer, nawq-euq yawrdawq khofdawq maeqnaeq laf. Nawq-euq yawrdawq khofdawq-euq purnuf-aq, yawtsaq yawdawr jeq mae. Nawq nae yarkhaq dar-euq jeq-aq, mqmaq maqbyav yazir gmq mae. Sanqpaq sanqma deuq ngar maqlaeq gar ngaq-anr khaeq khawf, nawq-euq yawrdawq khofdawq-anr yawzeu baw-eu ma. Nawq-euq sarjax baqdanae ngar arnavni laqkhaq ya caer-eu nga. Pyur panq shuir panq mawr-euq deuq navni laqkhaq caer-eu ma. Jaqmyawf myawf-eu jeq-anr ngar nuidav dav-awr byae-eu ma. Aerkhawf, ngar nawq-euq yawrdawq khofdawq-anr gaq-eu ma. Nawr yawtsaq yawdawr dawr-aer yarkhaq dar-eu mirnae, ngar tiqnan siqpov nawq-anr jaceuq ma. Nawq-euq yawrdawq khofdawq-anr gaq-eu deuq guvkhar maqya-aer, aqyawfmaf coq-ir ni maqjanr nya-a. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr kakhof laf gar ngar dawqluf-awr, nawq nae maeq-eu lof-aer ngar daefluf-eu ma. Nawq nae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu dawq-anr ngar narhaq geuf-awr, nuima lafkhoer keuvni dawq khoerdeuq-anr gaq ma. Nawq nae maeq-eu jeq hawr-eu, nawq-euq yawrdawq khofdawq-anr ngar narhaq geuf-eu ma. Ngar kharmr kharshar-eu jeq nawr mawrluf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nan-anr nae guiqlanq shar-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr ciqhuiq ciqmanr ma laer shar-awq. Ngar nawq-euq tsawrmyanr-anr mqmaq maqbyav yazir keuvni jaceuq ma. Ngar nawq-anr yawqnan navluf jaceuq-awr, mqmaq maqbyav yazir-anr keuvni ngar nawq-euq tsawrmyanr-anr ciqpoeq ma laer shar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Daqyeqlar sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 10, yawhuiq 6 yawnyir 10-anr hawsher. Daqyeqlar-aq, tiqnan smq pov pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, Miqyaer-anr guiqlanq shar shar-aer jaceuq-eu mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur khawf, mirtsaq khoertav tiqkhaeq daefle-awr jawr ngae yamq-anr, aqyawf khawf uqbya bya taw tur-awr, bawrtsanq-anr tsofngaer ni ghae gar ir-awr guiqlanq shar-ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teugar durni, aqdui khawf nan-anr nae maqaer, mir-anr nae maqaer, guiqlanq shar-eu jeq ghaqbyaev taqbyaev. Aqdui-euq lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni bijawr-awr, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-awr, jaceuq-eu dawq jaceuq-awr, car-eu dawq hawr-eu saflar paw tafler-eu dawq-anr ghoeghoe-aer, tiq ghaq tirghaq ghaq bif bif-aer cawqcawq-awr dawq ngaeqcawq, nuima lafkhoer keuvni carcar-aer Sanqpaq Yeqsur-anr maqaer, Aqda Miqyaer-anr maqaer, yawkhav khav-aer jaceuq-awq. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer yawqjeq navluf-eu gharduq, Aqda Miqyaer-anr aqmyanluf jaceuq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jaceuq-eu sanqbof 147 yawnyir 1, 147 yawnyir 1 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqdui-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu muiqdui dui-eu mae. Aqyawf-anr jaceuq-eu jeq tsaq-awr nuikhanr shir duidui-eu nya laer aer-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 10 yawnyir 2, yawhuiq 10 yawnyir 2-anr hawsher. Lormav-euq guirmaf-anr uvlanr-eu Gawqneqlir laer kur-eu ghaq, saflar paw ghaq yawkhav-eu tiq ghaq mae. Aqyawf-euq paeqyaq dawqtawvluf Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Shaq-eu yanq-eu Yurdav tsawrhaq-anr yawkhav-aer cawba nya-awr, Miqyaer-anr maqcaevler ni guiqlanq shar-eu mae. Aqyawf-aq, guirmaf-anr uvlanr-eu aqyuif tiq ghaq mae. Nymq-mr Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 6 hawr-eu 8, yawhuiq 4 yawnyir 6 hawr-eu 8-anr khawf hawsher. Aqdui guiqlanq shar ngae, aqdui khar loq-eu jeq Miqyaer-anr shar-awq. Kharshar ngae, aqmyanluf aqyawf-anr guiqlanq huiq-eu nuima anr-awr shar-awq. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq baq Miqyaer-or, aqmyan dzartsanq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngar bi yurlar-eu ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq baq Miqyaer-or, aqmyan dzartsanq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngar bi yurlar-eu ngaq-anr Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanrler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq lafshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer siqluf-eu tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanrler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq lafshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer siqluf-eu tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu, kuirshiq lafshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer siqluf-eu tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu. Noeqshaq-anr ghoe-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, oeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Noeqshaq-anr ghoe-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf.